så! Ja, goed zo, kom op! Erik, Keegan, goed zo! Ja, goed zo, kom op, goed zo! Erik! Ja, goed zo! Wat goed voor die! Ja, goed zo, kom op! Ja, Erik! Zo! Erik, wauw, wat goed! En dan komt de baas haast nog. Wat bedoel je? Kom, even een hondje voor mij. Wat bedoel je? Kom maar.